Ech kenne keen, deen net reegelméisseg Nuddele kacht, zemools wann et séier goe muss. Mee ech wetten, dass nach kee vun iech Nuddelen mat Avocado-Zooss gemaach huet. Kléngt komesch, ass et och, mee et schmaacht mega gutt. Fir meng Avocado-Pasta brauch ech natierlech en Avocado, Speck, eng Chilli, Knuewelek, Mandelen a Basilik. Dat hei ass esou eng Zooss, déi kann een esou féx zoubereeden. Se brauch wierklech manner laang wéi d'Nuddelen fir ze kachen. Ech hunn hei Tagliatelle-Näschter, brauchen ongeféier 10 Minutte fir al dente ze sinn. Dat heescht mir kënnen elo den Timer stellen an hoffentlech hunn ech dann och Recht gehat. Ok, ganz ganz séier elo. Meng Zooss besteet aus zwee Elementer, enger Avocado-Zooss an engem Bacon-Topping. An ech fänke mat mengem Avocado-Pesto un. An dofir maan ech als éischt elo mol geréischtert Mandelen. Währenddeem déi elo schéin brong ginn, schneiden ech scho meng Avocado. Et ass scho wichteg, dass dat eng gutt zeideg ass, well dat ass jo dat, wat dono déi ganz Cremegkeet vun der Zooss ausmécht. Avocado Steen eraus, ah deen dote kënnt gutt. Dee kënnt gläich a mäi Mixer, mee als éischt hacken ech nach meng Mandelen, soubal se schéi brong sinn. Ech wëll se net ze reng hunn, well dono gi se jo nach eng Kéier mat dem Avocado zesumme gemixt an ech fannen dat schéi wann nach bëssen Textur dran ass. An da ginn ech och nach e puer kleng Basiliksblieder derbäi. Ech wëll es net ze vill, well ech hu ganz gären dee cremegen Avocado-Goût, deen och relativ subtil ass. A wann ee vill dra mécht, da schmaacht een den Avocado net méi richteg. An da kënnt och nach e gudde Schotz Olivenueleg derbäi. Da dierf natierlech och keen Salz a Peffer feelen. Avocado kann roueg genuch Salz verdroen. Gutt. An dat Ganzt ass mer am Moment nach e bëssen ze vill déckflësseg an dowéinst verdënnen ech mäin Avocado Pesto mat e bësse Kachwaasser. An d'Iddi ass do derhannert, et ass och scho e bësse gesalzt an et huet och e bësse vun deem vun deem Pechege vun den Nuddelen drun. Dat heescht, déi Zooss déi pecht dono herrlech un den Nuddelen an dat bënnt dat Ganzt. Fantastesch. Ganz gutt. An lo kënnt mäi Bacon Topping, well Avocado a Bacon, also dat ass fir mech esou e Match made in heaven, dat passt esou gutt beieneen. An do huelen ech lo de Speck an ech broden deen un. An do kënnt lo gläich ganz vill Fett eraus. An an deem Fett wäert ech dann dono mäi Knuewelek an nach e bëssen Chilli ubroden. Ech hunn hei eng Chillischot, ech huelen eng hallef. Ech huelen se mat de Käre well ech et gäre schaarf hunn. Knuewelek. Jo, et ass jo oft, dass een Avocado moies beim Brunchen ësst mat Speck, oder op alle Fall zu London hu mer dat oft gemaach. An do ass mer déi Idee komm, mee firwat eigentlech net nach gutt Nuddelen derbäi man? Ok, déi loossen ech nach ganz e bësse goen, dass se ufänke bësse knuspreg ze ginn, an da kann ech se schonn op d'Säit stellen. Als kleng Zesummefaassung, Fir eng Portioun Avocadonuddelen brauch ech 150 Gramm Nuddelen, 20 Gramm Mandelen, eng Avocado, e puer Basiliksblieder, 20 Milliliter Olivenueleg, 50 Gramm Speck, eng hallef Chilli an eng Knuewlekszéif. Speck ass fäerdeg, 10 Minutte sinn ofgelaf, dat heescht ech brauch elo nëmmen nach meng Nuddelen ofzeschëllen, mat Avocado Pesto ze toppen, Bacon drop ze man an da ka scho giesst ginn. Meng Avocado Nuddelen, séier, onkomplizéiert a mol enke eppes aneschters wéi ëmmer Tomatenzooss.